Kuki Militant Singna Imphal East District ki Tumukhong Moirangpuren gi Maitai Khun Singda bom Yaona Nongmei kapsilaktuna akanba mawngda Landarakhre IT News na thokdok thokfamdagi fangba pauda thokdok asi ngasi nungthil pung amarom tarakpada Tumukhongda Maitai nupi Singna Leingoi pekpagi thabak suringaida Kuki Militant Singna Molham Kuki khundagi bom ama hana kapsilakhibani madugi tungda Nongmei kaya kaptuna landaba hawrakhibani hairi Pawasina hai Kuki Militant Singna bom amadi Nongmei kapsilaktuna landarakpa aduda khunja sing chenaki amadi Leingoi lobagi changluba singsu gari hundoklamlaga chenthoknarakhi hairi Turelda Leingoi pekpagi thabakta sijinaba JCB amaga proclaim loinana Leingoi loba changba singna hundoklamba gari sing Kuki Militant Singna amangata thoklamgadra haibagi jingnaba poknari